HSLC mate High School Leaving Certificate asatlang Rongplimplam High School penke inut ta ke-undun avedet. Upper Dikrong Polling Station ameiphu Rakesh Terang pen kachiningri. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arjupon-ik tha. Pini Vosik niphai 7 arni adap porphai 10 pen 10 asatlang paklangpon tanglo. Lasonsi Dillai High School Exam Center along pen hum 10 a-school do. Lapen kadokave a-school pangrumpet pen bang 360 asatlang kipidun atum do. Laso angbong pen bang 106 ansi undunchot. Lapen 31.55 percentage ansi ledunchot. Dillai High School pen bang 110 pen ke-undun bang 33, Saint Thomas a-school pen bang 25 pen ke-undun bang 24, Saint John a-school pen bang 21 lapen ke-undun bang 20 lapen star mark kelong abang inut lapen distinction kelong abang inut. Hidipi High School pen bang 11, Mirjeng English School pen bang hini, Klirdap English School pen bang pho lapen Rongplimplam High School pen ke inut ta ke-undun avedet pusi birta longdun. Hidipi pen Harsing Teron report, Inglongkiri abirta. Saint John School Dillai is a first batch student. There were 21 students appeared at matric exam. Out of 21, 20 passed. And there is a one distinction, that is Isan Vidya, is a Nepali boy, and he got a 5 letter mark. Okay. And others are four first division. Okay. And they also got something 7, 8 letter mark. Okay. And one star mark. Okay. And the third division there are seven. Okay. And one is failed. Teachers, and teachers were very hardworking teachers. Okay. They got the out of marks out of 100, 98, they got one of the distinction child. And others also got a good mark for maths and all subjects. Science 95. And Hindi also, many of them got a letter mark. Okay. And I am very happy with my teachers. Okay. And also the students also cooperated with them. That's why I am very happy. Thank you. Pini Vosik niphai 7 arni, arni kangsam apor malom, Upper Dikrong APHLC asai hem along pherangke amei kephapon. Upper Dikrong arat lapen Dhansiri constituency arat aphan kachiningri. APHLC aphan vote jokra kepahaiji aphan. Rakesh Terang pen kachiningri pon ke Upper Dikrong ahavar arong along campaign keledam un-e dokok ta thek. Lasi nangkadiyaji aphansi kachiningri pido. Lapen penap Karbi Anglong Autonomous Council kilik along khei kachesong along APHLC party aphan le vote pira pahailonang. Labangso along APHLC klemrappet atum chetongdun. Pini ladak Upper Dikrong ahavar along APHLC booth committee ahin pen pherangke Karbi Anglong Live atum aphan kachepha pen nangchetong thek alanglitum aphan kurvangthu pajirlo. Lasi pini labangso pini pherangke amei kedopon nangkok athe abang lalo tarik 10 arni kadokave methang ador keso vote, methang methang asai ke-o pen vote kejokpon lapji pen labangso Upper Dikrong ahavar along APHLC asong mate Mohan Sing Tokbi aphan cherap kachintu dunji aphansi Upper Dikrong arat aphan sitame chiningrilo lapen all Dhansiri aphan sitame nelitum APHLC Upper Dikrong booth committee ahin pen kacherap kachintu dunji aphansi neli pen chiningrilo. Lapen all Karbi Anglong aphan sitame APHLC asong aphan non ephong council election kapahai ponvekji aphansi kadokave aphan sitame chiningri pon. Lasi nelitum aparty meeting keledamde adim dokok tahai mene, lasi kelele adim an aphan sitame neli Upper Dikrong booth committee a president pen Dikrong angkang aphan sitame chiningrilo, nangpale meeting nangpale thekthe atum an aphan sitame nangdiya-ik den, lasi non kevang MAC election ahut ke ilitum Mohon Sing Tokbi APHLC asong aphan khei apharman, longri apharman ajoine pen ilitum kadokave non kom election ke arvi ar-e langle pen ilitum khei kachesong anokbe aphan kacherap kachetodun petji aphansi neli Upper Dikrong arat aphanta chiningrilo lapen Dhansiri arat aphan sitame chiningrilo. Si neli lamthe lapu-ansi, nangtum kardom.